Luika, tulkaa kuju. Ei saa, huikaa! Ei pöntä nees. Tulke ikka lennatteis. Ihan ei saa ketäänkin kättä. Sitten se. Mitä se sinne vaatte tiiä vaatte siellä, kun mä olen sinne ylempä sitten, että koja katte vaatte on minna. Räkin sinä kuskin lentää munatkin mästi. Ma pane Maitu. Lõhki läheb tagasi lenda. Palun. Ei, ei, ma muretsen küll, kui sa nii teed. Tuleb kogu aeg, nii pilgu ringi. See vaatab kaabra peal. Näe, tuleb vaatab. Ma ikka väga kuiva jalaga ei saa vaatada. Ei saa, jah. Mine ruttu, mine ruttu, mine ruttu, ma saa vaku tüüaks enam. Ei, tee midagi! Tee, tee, kutsuge mind! See pa susaka ära ukule! Ei, tee, no midagi! Oota, kus ta lansa?